W gąszczu świata zewnętrznego, pełnego nieskończonej ilości bodźców, nasze zmysły działają niczym nieustannie czujni strażnicy, przechwytujący każdy fragment rzeczywistości. Jak scenarzyści przekształcają światło, dźwięk, dotyk, smak i zapach w elektryczne impulsy, tworząc surowy materiał doświadczeń. Te impulsy podróżują po sieci neuronów, docierając do mózgu, gdzie rozpoczyna się ich prawdziwa podróż. Mózg, ten niezwykle skomplikowany organ, z niesamowitą precyzją i szybkością interpretuje te sygnały, nadając im znaczenie. Każdy obraz, każdy dźwięk, każdy zapach staje się częścią naszej świadomości. W tym procesie kluczową rolę odgrywa pamięć. Już od najmłodszych lat zaczynamy gromadzić doświadczenia, które z czasem kształtują naszą interpretację świata. Te wczesne lata to czas, gdy nasz mózg jest najbardziej plastyczny, gotowy do szybkiego uczenia się i adaptacji. To wtedy kształtują się nasze podstawowe schematy myślenia i postrzegania rzeczywistości. Gdy dorastamy, nasze doświadczenia stają się coraz bardziej złożone. Zaczynamy łączyć nowe informacje z tym, co już wiemy, tworząc coraz bardziej skomplikowane sieci przekonań i opinii. W ten sposób każde nowe doświadczenie jest filtrowane przez pryzmat wcześniejszych, co czasem prowadzi do potwierdzania tego, co już uważamy za prawdę, a czasem do kwestionowania i rewizji naszych poglądów. Ten ciągły proces interpretacji i reinterpretacji, pełen skomplikowanych interakcji między percepcją, pamięcią, emocjami i myśleniem, sprawia, że każdy z nas ma unikalny obraz świata. Nasze przekonania, często tak głęboko zakorzenione, że wydają się być nieodłączną częścią naszej tożsamości, są w rzeczywistości wynikiem nieustannego, dynamicznego procesu. To nasze umysłowe mapy, które, choć niezbędne do nawigacji po skomplikowanym świecie, zawsze są tylko modelami, a nie samą rzeczywistością. Zdając sobie sprawę z tej nieustannej gry między percepcją a rzeczywistością, możemy zacząć rozumieć, dlaczego tak ważne jest, aby pozostać otwartym na nowe doświadczenia i gotowym do aktualizacji naszych wewnętrznych map. Co jeżeli powiem Ci, że każdy z nas widzi ten sam przedmiot zupełnie inaczej? Pomyślisz sobie, co Ty gadasz, Adrian? Nie może tak być. Przedmiot fizyczny jest przedmiotem obiektywnym, wszyscy widzimy go w ten sam sposób. Mam w domu pewnego rodzaju poduszkę w kształcie rogala. Pewnego dnia, ta poduszka jest u nas już sporo, naprawdę, przynajmniej pół roku. Pewnego dnia moja partnerka powiedziała do mnie, czy mógłbyś podać mi tę poduszkę z wzorkami, na którym są pieski. Doskonale wiedziałem, że mamy w domu poduszkę o kształcie rogala, ponieważ jest to tylko jedna poduszka tego typu, poza tym ja nigdy w życiu nie miałem takiej poduszki. Więc mój mózg doskonale potrafił rozróżnić ją wśród może dziesiątek poduszek, które są w domu. Była to wyjątkowa poduszka. Natomiast nie byłem w stanie pomóc partnerce. Nie byłem w stanie przywołać obrazu poduszki, która ma pieski. Oczywiście zapytałem jej, o którą poduszkę Ci chodzi, jakie pieski. No tą w kształcie rogala. I dopiero wtedy ujrzałem, że faktycznie ta poduszka ma narysowane pieski na swojej poszewce. Możecie to uznać za jakiegoś rodzaju błahy przykład, ale tak naprawdę każdy z nas poprzez swoje programowanie podświadomości, poprzez styl jego życia, poprzez nieskończenie skomplikowaną i zawiłą strukturę swojego umysłu, zbudowaną od dzieciństwa, poprzez różnego rodzaju instynkty przetrwania, poprzez schematy, poprzez wyrobione opinie, poprzez to, czym najbardziej się nakarmiliśmy wizualnie, słuchowo, to, co robili nasi rodzice. Poprzez takie programowanie, takie zbudowanie swojej świadomości, swojego ego, swoich przekonań i opinii, widzimy świat totalnie inaczej, wiecie. Jestem przekonany, że na przykład mój tata, który jest przed 60, jest całe życie stolarzem. Ja na przykład mam takie biurko gamingowe, które ma na przykład przedłużacze do prądu, które wychodzą z blatu. Ma na przykład światła LEDowe, nie? Więc wiecie, ja patrzę na takie biurko i mówię, wow, ale świetne biurko. Ale fajnie świeci na kolorowo, tutaj wychodzą różne przedłużki do prądu. Wow, co za świetne biurko. Jestem przekonany, że mój ojciec, który zobaczyłby to biurko, może nawet nie do końca zwróciłby uwagę na te światło, a bardziej by zobaczył, jak stabilne jest to biurko. Może puknąłby w blat
porównał sobie, czy jest to dobrze wykonane biurko, czy jest to badziewie i tak dalej. Jako ludzie jesteśmy sterowani, można powiedzieć, że autopilotem, podświadomościowym, który steruje naszym życiem w 95%. Wszystkie nasze opinie, nasze reakcje, to jak widzimy świat, wywodzi się z głębokiego umysłu podświadomego. Powiem jeszcze raz, w 95%. Wszystko to, w jaki sposób postępujemy, jak się wypowiadamy, jakie mamy opinie, wywodzi się z podświadomości, która jest poza naszą kontrolą. Powróćcie proszę do mojego odcinka o podświadomości. Jest dosyć długi, ale bardzo szeroko tam opisałem, jak działa nasza podświadomość, wiecie. Wystarczy bodziec wzrokowy na przykład, który trwa mniej niż pół sekundy, może nawet mniej niż 1/10 sekundy. Wystarczy taki czas, aby nasza podświadomość zarejestrowała pewien bodziec. Więc za każdym razem, kiedy spotyka nas jakaś sytuacja, niekoniecznie musi to być sytuacja, w której jest jakieś zdarzenie, ale nawet przedmiot, podchodzimy do jakiegoś przedmiotu. Mamy zamiar wejść z tym przedmiotem w interakcję. To tak naprawdę nigdy nie reagujemy na daną sytuację od razu, ani na dany przedmiot. Zanim nastąpi u nas reakcja, to przez nasz umysł i ciało przechodzi szereg skomplikowanych zdarzeń, filtrów i zajść biochemicznych, które dyktują wtedy, w jaki sposób na bazie naszych przekonań, tego wszystkiego, co powiedziałem, na bazie tego programu, oprogramowania, tak jak Windows jest wgrany na komputer, ma pewnego rodzaju konfigurację. Tak samo my jako ludzie mamy to wszystko w sobie zaprogramowane, ten program sukcesywnie się budował przez całe życie i nadal się buduje. Więc gdy coś nas spotyka, sytuacja, opinia do wyrażenia, ocena kogoś, interpretacja przedmiotu fizycznego, to między tym sytuacją lub zdarzeniem lub przedmiotem, a między naszą reakcją, ta przestrzeń, którą tu widzisz, jest ogromna i w tej przestrzeni dzieją się te wszystkie procesy, które dyktują nam, jak mamy się zachować. Dla dobra tego odcinka użyję słowa mapa. Każdy z nas ma w sobie szereg filtrów, przekonań i opinii, podświadomych schematów i mechanizmów, które są mapą. Każdy z nas ma w sobie wgraną, zaprogramowaną, skonfigurowaną mapę. Jesteśmy istotami, które cały czas, zarówno podświadomie, jak i świadomie, poruszają się po tej planecie, bazując o mapę, o przekonania. Przekonania, które nam służą lub nie służą, które pozwolą nam przetrwać lub które troszkę uszkadzają nasze zdrowie, które są uprzedzone lub nie są, które mogą być troszkę bardziej płytkie lub mniej. Wszystko, co przychodzi, odbija się o naszą mapę i ta mapa dyktuje nam nasze dalsze zachowanie. Zbliżamy się teraz do sedna tego odcinka. Czym jest mapa? Mapa jest reprezentacją. Mapa jest symbolem. Mapa jest uproszczeniem. Ale przede wszystkim mapa jest ograniczona. Jeżeli z tej strony jest fizyczna mapa miasta Warszawa, a z tej strony jest okno i jesteś w tym momencie w Warszawie i rozglądasz się może z 30 piętra. Oglądasz panoramę Warszawy i w tym samym czasie trzymasz mapę Warszawy w swoich dłoniach. Czy byłbyś w stanie pomylić jedno i drugie? Czy jeżeli ktoś powiedziałby ci, że to ta mapa, którą trzymasz, jest miastem, no to uznałbyś go za osobę niepoczytalną lub niespełna rozumu. Problem dzisiejszych czasów polega na tym, że my jako ludzie uważamy, że nasza mapa jest idealnym odzwierciedleniem rzeczywistości. Zawsze uważamy, że mamy rację, że ktoś tej racji nie ma. Oceniamy go. Jesteśmy przekonani, że widzimy rzeczywistość dokładnie taką, jaka jest. Bardzo ciężko jest nam wmówić, że możemy się mylić. Mało tego, dużo łatwiej jest oszukać człowieka, niż powiedzieć mu, że został oszukany. Sytuacje, w których my prowadzimy z kimś dyskusję, często okazują się ślepym zaułkiem, ponieważ możemy rozmawiać dokładnie o tym samym aspekcie pozornie obiektywnej rzeczywistości, może nawet o przedmiocie, może o jakichś usługach. Na przykład możemy rozmawiać o smartfonach. Osoba A powie, smartfony są świetne, ponieważ dzięki nim trzymam kontakt z rodziną, która mieszka w Australii, a ja mieszkam w Polsce. Jestem w stanie być z nimi na bieżąco. Osoba B zaneguje skuteczność smartfonów i powie, że na przykład inwigilują nas, że wyciągają nas z prawdziwego życia, powodują uzależnienia dopaminowe podczas scrollowania rolek, powodują przebodźcowanie. I teraz kto ma rację? Prawda jest taka, że obydwoje macie rację i obydwoje nie macie racji, ponieważ jest to nic innego jak zderzenie dwóch map, czyli rozmawiacie ze sobą z totalnie różnych punktów. Bardzo, ale to bardzo trudne jest nawiązanie kontaktu, w którym rozmawiamy
z tego samego punktu, ponieważ każdy ma unikalny program w głowie. Bardzo ciężko jest rozwikłać, o co komu chodzi i skąd się bierze takie pojmowanie w danym człowieku. Każda rozmowa to wielopłaszczyznowość, którą ciężko jest dostrzec, jeżeli nie uprawiasz samorozwoju, nie uprawiasz obserwacji siebie, ani praktyk mindfulness, które pozwoliłyby Ci dostrzec, że kierujesz się mapą, tak samo jak inni. Wszyscy mamy zupełnie inne mapy, przez które inaczej widzimy rzeczywistość. Największy problem tych czasów jest właśnie taki, że nie zwracamy na to uwagi. Jesteśmy zidentyfikowani z naszymi myślami, z naszymi mapami. Uważamy to za prawdę absolutną. Jedyna dyskusja, która ma faktyczny sens, która jest merytoryczna, to zaobserwowanie tego, że mamy tę mapę w głowie, już przed rozpoczęciem jakiejkolwiek rozmowy i dyskusji. Jeżeli druga osoba nie ma takich umiejętności, nie ma takiej możliwości dostrzeżenia w sobie przekonań, całej sieci neuronowej, która nią steruje i tym, co chce powiedzieć, tym, jak widzi rzeczywistość, to jeżeli chociażby Ty ją masz, tę świadomość, to taka rozmowa już będzie wyglądała inaczej. Nie będziesz chciał challenge'ować i podważać punktu widzenia danej osoby. Będziesz świadomy, że ma swój zestaw cech i możesz tą rozmowę poprowadzić po prostu z innego poziomu. Prawdziwa rozmowa, w cudzysłowie kłótnia, powinna być oparta na ciekawości. Okej, Twój światopogląd, Marku, jest w 100% inny niż mój. Powiem Ci całkiem szczerze, że na tym etapie, w którym jestem w życiu i na bazie moich doświadczeń, nie mam absolutnie pojęcia, dlaczego możesz uważać w ten sposób. Ja, szczerze mówiąc, uważam, że to jest absurdalne. Słuchaj, może mógłbyś mi troszkę szerzej wytłumaczyć, dlaczego uważasz w ten sposób? Czy to jakieś doświadczenia życiowe podyktowały Twoje opinie i przekonania? Czy coś trudnego Cię spotkało? Chciałbym spróbować zrozumieć Twoją sieć przekonań. Czy mógłbyś się rozwinąć? Prawdziwa dyskusja i prawdziwa rozmowa wywodzi się z ciekawości. Nie wychodzi się z chęci udowodnienia, że mam rację i walki. Nie wywodzi się z chęci przekonania do swoich przekonań. Nie powinna wywodzić się też z poziomu ego, zidentyfikowania z myślami, z poziomu stawiania oporu. Jak ty możesz mieć taką opinię? Jesteś głupi. Pomiędzy każdą mapą wgraną w ludzkie pojmowanie jest ogromna przestrzeń, która w dzisiejszych czasach nie jest widoczna. Między każdą myślą, między każdym wypowiedzianym słowem, między tym, co cię spotyka, jest przestrzeń. Jest ogrom przestrzeni umysłowej, którą możesz dostrzec, jeżeli zaczniesz praktykować obserwację siebie, obserwację swoich myśli. Jeżeli będziesz w stanie odkleić się od tych myśli i zauważyć przelatujące myśli. Jeżeli w ten sposób będziesz próbował funkcjonować, będzie ci się to podobało, będziesz praktykować, to twoje rozmowy, twoje relacje będą po prostu wyglądały inaczej. Mając mapę Warszawy, możemy kupić mapę Warszawy, która jest na przykład nowsza i która jest bardziej zaktualizowana, a może ma więcej szczegółów, a może jest po prostu większa, więc będziemy widzieli więcej nazw, więcej różnego rodzaju symboli, tak? Mapę można zawsze zaktualizować. Więc jeżeli będziesz w stanie dostrzegać takie rzeczy, to nie tylko twoje relacje się poprawią, nie tylko twoje argumentacje i potyczki słowne, wymiana poglądów, ale dosłownie cała twoja rzeczywistość może ulec zmianie. Mówię też o tym w moim odcinku o podświadomości, który wcześniej wam podlinkowałem. Zrozumienie funkcjonalności umysłu i podświadomości i schematów myślowych pozwala na brak stawiania oporu. Polecam też mój filmik o stawianiu oporu. Wpływa na zrozumienie, że każdy z nas żyje w takiej trochę bańce. Ta bańka, można powiedzieć, jest trochę iluzją, troszkę takim stelażem umysłowym, na którym wszystko inne jest zbudowane. Pewnego razu było mi trochę przykro, gdy kolega z innego miasta, którego znam od dzieciństwa, ale teraz byliśmy taką paczką, każdy poszedł troszkę w swoją stronę, mieszka może w innym mieście, każdy jest teraz w związku, założył rodzinę, minęło szereg lat, ale nadal mamy troszeczkę kontakt ze sobą z czasów dzieciństwa, mamy taką zgraną paczkę. I pewnego razu odbywał się koncert, na który właśnie mieliśmy wszyscy razem pójść. Wiecie, niekoniecznie chodziło o samą treść koncertu. Był to koncert hip-hopowy, ale bardziej na przykład mi personalnie zależało na tym, żeby spotkać się jako paczka. Niekoniecznie po to, żeby posłuchać danego rodzaju muzyki, wiecie. No i ten kolega nie chciał się spotkać. Powiedział, że on nie słucha takiej muzyki, że to nie jest dla niego i po prostu nie spotkaliśmy się. Oczywiście, może wtedy, gdybym ja zakomunikował to trochę jaśniej, wiesz Andrzej, jasne, szanuję to, ale bardzo mi zależy na spotkaniu, bo coraz rzadziej się spotykamy, wiesz, życie jest krótkie, fajnie by było się zobaczyć. Nie zakomunikowałem tak tego, ale wydaje mi się też, że on wtedy po prostu posłużył się taką mapą. Powiedział, że on nie słucha takiej muzyki, że to nie jest dla niego i po prostu nie spotkaliśmy się. Oczywiście, może wtedy, gdybym ja zakomunikował to trochę jaśniej, wiesz Andrzej, jasne, szanuję to, ale bardzo mi zależy na spotkaniu, bo coraz rzadziej się spotykamy, wiesz, życie jest krótkie, fajnie by było się zobaczyć. Nie zakomunikowałem tak tego, ale wydaje mi się też, że on wtedy po prostu posłużył się taką mapą.
I to bardzo uogólniono, bardzo uproszczono, naprawdę. Koncert hip-hopowy równa się gówno. I na podstawie tej mapy zbudował sobie całą decyzję i całą opinię o tym, czy spotkać się, czy się nie spotkać. W ogóle nie dostrzegł scenariusza, że możemy się spotkać, wiecie. Gdzie tak naprawdę w 99% te nasze mapy, one nie mają do wzorowania w rzeczywistości. Za bardzo trzymamy się tych schematów. Polecam Wam mój ostatni odcinek o lęku, który gdzieś tutaj teraz linkuję, który swoją drogą miał ucięte zasięgi na YouTubie, nie wiem czemu, ale zapraszam Was, ponieważ jest bardzo obfity właśnie w to, że nasz lęk projektuje różnego rodzaju schematy i tak samo te mapy projektują różnego rodzaju przekonania, nie? Które po prostu wyłączają nas z rzeczywistości, która zawsze jest inna niż tak naprawdę spodziewalibyśmy się tego. Wiecie, przykładów naprawdę może być dużo, tak? Na przykład mogę uważać, że mężczyźni, którzy są bardzo szerocy, chodzą w dresach i mają łyse głowy, na przykład są mężczyznami głupimi o niskiej inteligencji, podczas gdy może się okazać zupełnie co innego, mogą być potulni jak baranki, bardzo pomocni i inteligentni. Tak samo jak można uważać, że mężczyźni w rurkach, którzy mają 23 lata, mają długie włosy, może jakieś kolczyki, można uważać, że są zniewieścieli i nie nadają się jako mężczyźni, podczas gdy wszyscy wiemy, że mężczyzna to troszkę więcej niż ubiór. Możemy uważać, że kobiety, które w swoim życiu przeszły jedną, drugą i trzecią rzecz, które prowadziły życie w jakiś sposób, że na przykład nie będą dobrymi matkami, że nie będą dobrymi żonami. Może to po prostu też nas ograniczać w przyszłości, bo możemy zamknąć sobie różnego rodzaju drzwi, nie wiedząc tak naprawdę, że rzeczywistość jest zupełnie inna, że nasze przekonania, nasze mapy nie zawsze są służące, nie zawsze funkcjonują w taki sposób, który miałby nas pchać do przodu i budować. Ja na przykład w pewnym momencie swojego życia byłem troszkę takim szowinistą i kilka lat temu, planując wizytę rozpocząć psychoterapię, specjalnie poszedłem do kobiety. Zchallenge'ować moje przekonania. Najtwardsze przekonania, jakie miałem. Poszedłem je zchallenge'ować i wiecie, co się okazało? Że moja mapa była błędna. Wiecie, możemy również mieć przekonania na temat konkretnych osób. Niekoniecznie poglądów i opinii, ale na przykład znam go całe życie, wiem, że jest taki i taki. Więc później, gdy on zaczyna na przykład rozwijać się, robić coś w kierunku rozwoju, może całe życie się nie rozwijał, może na przykład dużo pił, może palił, może brał jakieś inne rzeczy. I mój mózg, moja mapa, którą mam wyprojektowaną na niego, z góry jest przekonana, że on nic nie osiągnie, on się nie nadaje, jemu się nie uda i wiecie. I nawet gdy będę doświadczał żywych dowodów tego, że on sobie świetnie radzi, że wznosi się na wyżyny rozwoju, że realizuje się, jest szczęśliwy, to mój umysł będzie stawiał opór temu, ponieważ będę miał już mapę przygotowaną na niego i ciężko będzie mi z tej mapy wyjść, jeżeli nie jestem w stanie jej zauważyć. Jeżeli nie jestem w stanie zauważyć, że ja mam założenia na jakiś temat z góry. Może te założenia, te mapy są pokryte jakimś doświadczeniem, ale jedyna stała rzecz w życiu to zmiana. Każdy z nas zmienia się. Jedni w wolniejszym tempie, drudzy w troszkę szybszym, ale cały świat cały czas zmienia się, ewoluuje, postępuje entropia. Wszystko powoli niszczeje. Cały czas wszystko jest w procesie zmian. Więc dopóki będziemy zidentyfikowani z naszymi mapami, nie będziemy w stanie ich zauważyć, no to jakość życia na Ziemi nie będzie postępowała w szybkim tempie i raczej będziemy powoli wznosić się na wyżyny naszej cywilizacji. Pamiętajcie, że te najtwardsze przekonania, które powodują, że denerwujesz się, gdy ktoś powie, na przykład powiesz mu jakieś przekonanie, na przykład partia polityczna A ma rację i nie ma opcji, że jest inaczej. Ktoś cię challenge'uje, może wyśmieje. Jakiekolwiek przekonanie, które budzi w tobie chęć podniesienia tarczy albo włóczni, żeby rzucić w kierunku tej osoby, zaatakować ją, obronić się, może rodząć się emocje, może zdenerwowanie, może gniew, może irytacja. Takie rzeczy się rodzą, może somatycznie przyspiesza ci serce, spłyca się oddech, wiecie. To są najlepsze sytuacje dla nas ludzi. Jeżeli jest nam ciężko, trudno, coś nas zdenerwowało, mamy ochotę komuś dosrać, to są najlepsze sytuacje, żeby rozwinąć swoją świadomość, żeby zauważyć, że działamy na schemacie, na mapie, żeby zauważyć, że stawiamy opór, żeby zauważyć, że jesteśmy zidentyfikowani z naszą głową, z naszym potokiem, strumieniem myślowym, który cały czas sobie leci, jak chmurki na niebie, jak taśma filmowa, cały czas się przewija. I my jesteśmy sklejeni z tą taśmą. A jak zauważymy ją z tego punktu, że ta taśma cały czas leci, to naprawdę będziemy w stanie zrobić ogromne postępy w relacjach, w każdej płaszczyźnie życia. Cokolwiek się nie dzieje, masz czas. Masz czas. Ktokolwiek coś mówi, masz czas.
Na spokojnie, masz naprawdę czas. Możesz zrobić wszystko, gdy informacja do ciebie dociera. W tym wszystkim zawiera się też nierobienie niczego. Możesz w ogóle nie zareagować i nic się nie stanie. Nie musisz od razu odbijać tego. Nie musisz od razu uruchamiać swojej mapy, stawiać oporu i identyfikować się z myślami. Zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawienia komentarza i lajka. To jest strasznie oklepane to, co mówię, ale wiem, że też jest to jakiegoś rodzaju bodziec, który pcha do działania. Zresztą w psychologii jest coś takiego jak call to action, czyli takie wezwanie do działania. Na przykład, gdy piszesz maila do potencjalnego klienta, na końcu zawsze musi być to call to action, na przykład, czy mogę liczyć na odpowiedź, czy ma Pan ochotę zerknąć, bla bla bla. Jeżeli nie damy tego call to action, no to zazwyczaj nic się nie dzieje, więc nawet jeżeli w 1% ma to zwiększyć szansę, że dasz mi subskrypcję i komentarz i lajka, to czemu nie? To czemu nie? No to trzymajcie się, wszystkiego dobrego i dobrego tygodnia, hej!